Nyob zoo peb yuav los tham dab neeg ua ke. Zaj dab neeg no yog Hmoob thiab Nplog tsim kev phooj ywg ua ke. Muaj ib tug txiv ntxawm nws tau muab zaj dab neeg no coj los tham rau peb, tsim kev lom zem rau peb. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg no coj los yuav mus muab tham rau peb tsim kev lom zem mloog laug caij laug nyoog saum huab saum cua ua ke. Yog li ntawd peb koom zaj dab neeg no thaum pib txog thaum xaus seb puas muaj kev lom zem li cas rau peb. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Hmoob Saib Phem, Hmoob Dag Nplog tus qau mag miab tom. Yog li ntawd zaj dab neeg no peb yuav muab tham, yog thaum tej kwv tij phooj ywg nej mloog yog tias nej tsis tshua nyiam tej lus dev lus npua, thov caw nej zam zaj dab neeg no mus mloog rau lwm zaj. Ho yog hais tias yeej nyiam thiab mloog tsim kev lom zem ua ke xwb no peb koom siab, los yog hais tias koom zaj dab neeg no mloog thaum pib txog thaum xaus seb ho puas muaj kev lom zem, kev paub kev pab, los yog hais tias tsim kev lom zem tau li cas rau peb. Ces kuv yuav muab zaj dab neeg no tham li tus txiv ntxawm no tham rau peb, los yog tham rau kuv. Thaum ub muaj ob tug kwv tij kwv npawg lauj, nkawd tau mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke, ib tug yog Hmoob ib tug yog Nplog. Tus yog Hmoob lub npe hu ua Paj Yis, tus yog Nplog lub npe hu ua Peem. Nkawd txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, nkawd kawm tag nkawd los kawm ua vaj ua tsev. Thaum nkawd kawm ua vaj ua tsev tag, nyias los nyias vaj nyias tsev, nyias kuj los yuav poj niam, muaj poj niam me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev ib yam nkwj nkaus. Thaum muaj poj niam me nyuam los zov lub vaj lub tsev lawm ces txawm hais tias, Wb txoj kev kawm, kawm los tag li no, kuv yuav mus ua vaj ua tsev tab sis kuv ib leeg xwb. Xiaj Pees nws hais rau nws tus poj niam hais tias, Ua vaj ua tsev lawm ib leeg xwb ntshe yuav ua tsis lom zem thiab yuav tsis muaj tus pab, ces kuv yuav pais lawm puag pem kuv tus muj Paj Yis uas yog Hmoob. Wb tau kawm ntaub kawm ntawv ua ke, wb qhia sib pab los lawm, ces kuv yuav pais lawm pem nws es wb yuav mus nrhiav vaj nrhiav tsev ua seb pem lawv zos puas muaj chaw ua vaj ua tsev nrhiav nyiaj li cas thiaj tau nyiaj coj los mus siv rau hauv lub cuab lub yig. Thaum tus kwv tij Nplog uas yog Pees nws tuaj mus txog rau pem Paj Yis lawv lub zos, nkawd kuj tau mus nrhiav vaj nrhiav tsev ua, nkawd kuj ua vaj ua tsev tau ib ntus. Thaum ua vaj ua tsev tau ib ntus kuj laib me ntsis nyiaj, ces Xiaj Pees poj niam hu tuaj hais tias, tso xov tuaj hais tias kom rov qab mus nram vaj nram tsev, lawv yuav kom nws mus ua vaj ua tsev. Yog li ntawd, Paj Yis thiaj hais rau Pees hais tias, Pees, kuv nrog koj mus tso, wb mus ua vaj ua tsev nram nej. Ces Pees hais tias, Txawm mus los kuv tsis muaj leej twg txawj nrog kuv ua, ces yeej kawg koj xwb. Ces wb kuj mus ua cov nrad tag, wb kuj mam rov qab tuaj pem no seb puas muaj leej twg ua. Yog muaj leej twg ua nram kuv los koj tuaj wb ua, ho muaj leej twg ua pem koj los kuv ho tuaj ces wb ua. Thaum nkawd sib tham li ntawd tag, nkawd thiaj li tau mus ua vaj ua tsev rau puag nram Pees zos. Thaum nkawd mus txog nram Pees lub zos, Pees poj niam zoo nkauj lauj. Ces Paj Yis txawm khwv lub tswv yim hais li no, Au Pees, wb sib pab tag npaum no, tuaj ua vaj ua tsev ntev tag npaum no, wb tseem sib pab tshaj tej kwv tij niam txiv ib plab yug lawm thiab. Kuv yeej ntseeg koj siab, koj yeej ntseeg kuv siab. Wb ua hauj lwm ua ke los zoo nkaus li yeej sib nkag siab tshaj. Ces koj ua phooj ywg ne, koj puas xav li cas? Yog koj tsis xav li cas no ces kuv tuaj nram koj. Tuaj ntev lawm, nco nco poj niam yuav mus tsev los deb deb, yuav mus ntev hnub, wb tej hauj lwm wb ua tsis txawj tiav, ces yog koj kam no ces qiv koj poj niam rau kuv pw, nrog kuv pw ib hmos ob hmos kom kuv Ho txog nco nco poj niam, lwm hnub wb ho mus ua pem kuv, yog ho ua ntev ntev li no, yog koj tsis xav nrog poj niam pw los tseg, yog xav nrog los koj kuj nrog kuv poj niam pw tau ib yam li kuv tuaj nram koj lauj. Ces Xiaj Pees tseem nrog Xiaj Pees poj niam tham, Xiaj Pees hais tias, Au, wb ua kwv tij sib pab tag npaum no, koj ua niam koj pab puas tau? Yog koj tias koj pab tau no ces cia Xiaj Paj Yis nrog wb nyob. Ces nws xav nrog poj niam pw, yuav mus vaj mus tsev los deb deb, laj laj mus laj laj tuaj thiab yuav khav lub sij hawm noj noj caij noj nyoog. Ces koj niam koj tsis xav li cas no ces cia Xiaj Paj Yis nrog koj pw kom nws tsis txhob nco nco poj niam no. Xiaj Pees poj niam hais tias, Yog hais tias laug laug caij laug nyoog los yog koj ua txiv koj kam ces kuj tau, tab sis yog koj tsis kam ces kuj tsis tau. Nplog poj niam tseem hais li ntawd rau tus Xiaj Nplog lauj. Ces thaum tus Xiaj Nplog hais li ntawd rau Xiaj Paj Yis, ces Xiaj Paj Yis tseem hais tias, Yog li ntawd ces lwm hnub mus txog pem kuv los wb yuav coj ib yam, wb yuav ua ib yam li ntawd thiab. Xiaj Pees tseem cia Xiaj Paj Yis nrog Xiaj Pees poj niam pw ib hmos. Nkawd nyob nyob tsis ntev tom qab nkawd ua vaj ua tsev tiav tag, Xiaj Paj Yis los tsev, ces pem Xiaj Paj Yis zos ho muaj chaw ua vaj ua tsev, ces Xiaj Paj Yis ho tso xov mus rau Xiaj Pees kom Xiaj Pees tuaj nkawd ua vaj ua tsev. Xiaj Pees ho pais rau puag pem Paj Yis lawv lub zos. Thaum pais txog pem mus ua vaj ua tsev tau plaub tsib hnub ces Xiaj Pees tseem xav hais tias, Xiaj Paj Yis twb hais li ntawd ces sim nrog Xiaj Paj Yis tham seb tej lus ntawd nws hais li ntawd nws puas ua li ntawd tiag. Ces Xiaj Paj Yis tseem npaj tau lub tswv yim, nws lub tswv yim no ntshe nws yeej npaj thaum nws yuav hais rau tus Xiaj Nplog lawm los yog ua cas. Xiaj Pees tseem hais li ntawd rau Xiaj Paj Yis tas, Xiaj Paj Yis hais rau Xiaj Pees hais tias, Aub Xiaj, yog lawm, kuv nrog poj niam tham, yog poj niam kam thiab no ces kuv mam li tham rau koj es ib tsam koj nrog poj niam pw laib kawg. Ces Paj Yis nca qha los txog Paj Yis poj niam, Paj Yis hais rau Paj Yis poj niam hais tias, Au koj niam lauj, wb ib kwv tij ua hauj lwm ua ke, ua vaj ua tsev ua ke, khwv nyiaj ua ke, wb sib hlub heev. Ces Xiaj Nplog hais tias nws ncaim poj niam tuaj ntev lawm, nws yuav mus vaj mus tsev los yuav laug laug lub caij lub nyoog, yuav laug laug lub sij hawm ua vaj ua tsev tsis txawj tiav tsis txawj laib nyiaj. Ces koj txhob xav li cas, kuv los tsis xav li cas. Yog nim no koj tsis xav li cas no ces kom kuv qiv koj rau Xiaj Pees pw ib hmos no, koj ua niam koj hais li cas, tej zaum kuv yuav tsis kam seb koj puas kam. Xiaj Paj Yis hais li ntawd rau nws poj niam tag, nws poj niam txawm tias yog koj tsis kam ces seb koj kuj hais li cas kom nws txhob tu siab xwb. Koj niam txawm li cas los tej zaum nws yeej yuav tu siab, ces ua li no, ua kwv tij ib zaug lawm, hais ib zaug yus tsis kam los tej zaum yuav tsis tau, ces wb tawm lub tswv yim li no. Koj npaj wb tus txiv miab ib chim, kuv ua kom nws cev qau nraum zoov tuaj xwb, peb Hmoob, kuv mam hais rau nws hais tias peb Hmoob hauv txaj los muaj dab roog, ho nraum no los muaj xwm kab, muaj dab vaj dab tsev, ces Hmoob teev dab hauv tsev, ces kom nws txhob tu siab, nws cev qau sab nraud tuaj ces kom miab xa tib kaug nws tus qau, koj tso miab, kom miab tom kiag nws tus qau ces nws thiaj li tsis muaj kev tu siab li cas. Ces poj niam tias, Yog koj xav tau li ko los ua li ko kuj tau. Thaum nws nrog nws poj niam tham tag ces nws mus hais rau Xiaj Pees hais tias, Au Xiaj Pees, poj niam hais tias kam kawg, ua kwv tij ib zaug yuav tau sib pab thiab no ces Xiaj Pees tseem zoo siab hlo. Ces Xiaj Paj Yis hais tias, Xiaj Hmoob ntawd hais rau Xiaj Nplog hais tias, Au, Xiaj Pees lauj, peb Hmoob poj niam hais li no, peb Hmoob hauv dab hauv txaj los muaj dab roog, nraum no los muaj xwm kab, muaj dab vaj dab tsev, zov vaj zov tsev, peb Hmoob teev dab teev qhua hauv tsev, tsis zoo li nej Nplog es teev tom hauj sam. Ces ua li no poj niam hais li no, poj niam hais tias poj niam yog tus tu dab tu qhua, ces yog hais tias li cas los yeej xav ua no ces kom wb mus cuab nas tsuag es kom laib ib daim tawv nas tsuag coj los looj koj tus qau. Ces thaum looj koj tus qau laib lawm lauj no ces koj mam li ntxig nraum qhov phab ntsa mus rau hauv, poj niam mam li muab poj niam li coj los twb rau, ces koj mam ua xwb mas thiaj li tsis txhaum dab qhuas. Yog hais tias koj mus hauv txaj ces Hmoob twb tsis hais hauv txaj, hauv tsev xwb, ces nws yuav txhaum dab qhuas. Yog hais tias tsev Hmoob ntawd nws tej nyuj tej twm tsis ua cas ces tus uas tuaj ua ntawd tsev neeg yuav ua li tej nyuj tej twm los yog hais tias yuav tuag. Ces Xiaj Pees ntshai lauj. Thaum Xiaj Pees ntshai ces Xiaj Pees hais tias, Yog ua li ntawd los kuj tau, yog koj muaj lub tswv yim hais tias pab tau li ntawd los kuj ua li ntawd. Ces nkawd txawm npaj tsis tau noj hmo, kom poj niam ua hmo, ces nkawd txawm pais cuab nas tsuag, tsis tau tsaus ntuj xwb, nkawd ua tsev ib hnub los. Ces nkawd pais cuab nas tsuag ib chim 8 moos 9 moos ntawd xwb twb mag lawm ib tug nas tsuag lawm. Ces nkawd muab tus nas tsuag ntawd laws kiag tawv coj los cia, nkawd los noj hmo tag, Xiaj Paj Yis poj niam pais pw lawm. Ces Xiaj Paj Yis hais rau Xiaj Pees tias, Au Xiaj Pees, poj niam mus pw ces nim no tsam ib chim koj tsis paub ces kuv mam mus nrug qhov phab ntsa rau koj. Kuv nrug qhov phab ntsa rau koj no ces kuv mam los pw pem no, koj ua li cas los xij koj. Rau qhov tias ua nraum zoov tuaj xwb ces tej zaum nyaj dab qhuas tsis nplua, ces koj muab looj rau koj tus qau ces koj ntxig mus. Thaum koj ntxig mus ces dab qhuas txawm pom los lawv hais tias yog niag nas tsuag xwb, lawv thiaj li tsis nplua koj. Thaum hais li ntawd rau tus Xiaj Nplog tag, tus Xiaj Nplog ua li ntawd los ua, ces Xiaj Paj Yis yog tus Xiaj Hmoob ncaj qha mus, ces hais rau tus Xiaj Nplog tias, Ncaj qhov no hauv ntog. Ces tus Xiaj Hmoob nrug phab ntsa zoj zeeg, tus Xiaj Hmoob lub tsev mas yog phab ntsa nruab xwb, ces nrug phab ntsa zoj zeeg kom haum Xiaj Nplog tus qau mus rau hauv tsev xwb. Thaum cev kiag tus qau mus rau hauv tsev ces miab pom ces miab xav tib kaug rau tus Xiaj Nplog tus qau. Ces ub yuj, thaum ntawd ces Xiaj Nplog ceeb ib plhaw loj li loj, Xiaj Nplog xav tib ntiag ua nws tus miab tom khov khov lawm ces cov kaus hniav daig thiab ua nws miab tawm plaws phab ntsa sab nraud nruab nrug zom zaws thiab nruab dam zom zaws, ho miab los ntshe kaus hniav yeej tshuav dam xwb thiab. Poob miab poob nthav sab nraud, daim tawv hle hlo, daim tawv nas tsuag hle kiag rau nraum zoov. Ub, ntshav los liab vog lauj. Thaum no tus Xiaj Nplog sab heev lawm. Ces tus Xiaj Nplog hais rau Xiaj Hmoob hais tias, Ub, zoo li no yuav ua cas, ua cas miab tseem tom thiab? Hais rau tus Xiaj Hmoob li ntawd ces tus Xiaj Hmoob tseem xav zoj hais tias, Yuav nrhiav dab tsi qhwv ne? No ces nws tseem xav kiag tawm hais tias, Yuav tsum yog tej yam uas tom tom xwb mas nws thiaj li ua tsis tau li cas rau kuv poj niam. Nws tseem hais rau Xiaj Nplog tias, Au Xiaj Nplog lauj, peb Hmoob ces peb nyob pem no kuv pom pom lawv qhwv ces yog miab tom li no no ces lawv muab qhov tsov qhwv xwb. Ces Xiaj Nplog tias, Li ntawd los tsuas zoo, tab sis qhov tsov tom tom ne. Nws tias qhov tsov tom tom, muab qhwv rau ces qhov tsov tom rau cov taug mob ntawd. Cov taug mob ntawd miab kuv hniav muaj taug, ces thaum cov taug ntawd tuag tag ces thiaj zoo. Ces tus xiaj nplog zoo siab hlo tias yog li ntawd ces zaum no muaj tshuaj lawm, yeej tsis ntshai tsis ua cas. Tus xiaj Hmoob ncaj qha pem tom kwj ha txiav kiag lawv ib lub teeb qhov tsov los txog ntua muab tsoob tsuj tsuag qhwv kiag rau. Ub, thaum qhwv kiag rau ces qhov tsov tom ces txhaum lauj. Thaum qhov tsov tom txhaum, xiaj nplog tus qau ces xiaj nplog tus qau haj yam mob loj voos loj. Ces thaum mob loj voos loj ntawd ces xiaj nplog yuav tuag, nws ntshai tsam xiaj nplog tuag ces nws hais rau xiaj nplog hais tias, Ub, tej zaum ntshe koj qhwv tsis ntxim ces seb koj puas paub tshuaj dab tsi, wb mus puag nram koj lub tsev. Thaum wb mus txog nram koj lub tsev ho muaj tshuaj li cas los peb thiaj li paub muab tshuaj coj los kho. Rau qhov tias tej zaum miab nyob ncaj hauv wb tsis nco qab saib miab, miab thiaj tom. Ces nkawd ncaj qha mus tsev lauj. Xiaj Paj Yis coj Xiaj Pees mus tsev ces Xiaj Pees pais pais ib chim Xiaj Pees pais tsis tau, Xiaj Paj Yis ev ib nrab, ev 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 mus yuav txog, Xiaj Paj Yis sab sab ces Xiaj Pees yuav tuag thiab lauj. Thaum pais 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 yuav txog nram lawv lub tsev ces Xiaj Paj Yis tsis tshua kam ev lawm, sab dhau heev lawm no ces Xiaj Pees yuav tuag tiag tiag, hais tsis tau lus li lawm. Ces pais txog nram Xiaj Pees poj niam ces Xiaj Pees poj niam mam hu kwv hu tij hu sawv daws tuaj saib hais tias yog ua cas. Xiaj Paj Yis mam piav rau Xiaj Pees poj niam hais tias, Ub, wb mus ua vaj ua tsev ces wb mus pw tom lub tsev uas tod ces miab tuaj zov nas tsuag ces Xiaj Pees tus qau tawv tawv tsa nqug ces miab txawm xav tias tej zaum yog nas tsuag ces miab cia li xav tib kaub rau ces tsis yog nas tsuag, yog Xiaj Pees tus qau xwb. Ces wb tsis pom qab ua cas ces wb nyob nyob ces tsis txawj zoo li ces cia li mob loj zuj zus zoo li no xwb tiag. Ces coj nws los tsev seb nej puas muaj tshuaj dab tsi kho xwb. Xiaj Pees sab sab ib hmo tag kis Xiaj Pees tuag lauj. Xiaj Pees tuag ces Xiaj Pees tha tag coj mus faus Xiaj Paj Yis los tsev. Ces Nplog ntshai tuaj pem Hmoob zos yog muaj aub thiab muaj miab mas Nplog ntshai kawg. Tab sis twb yog Xiaj Paj Yis lub tswv yim liam ntxias kom Xiaj Nplog tus qau mag miab tom xwb. Hmoob, peb cov Hmoob siab siab phem, tom qab no ntev lawm, Nplog tsis tuaj pem Hmoob zos lawm. Paj Yis mam li tham rau tej kwv tij neej tsa hais tias Paj Yis lub tswv yim mas zoo tiag tiag, nws zoo li ntawd, nws mam li piav li ntawd ces cov kwv tij neej tsa lawv thiaj hnov. Thaum lawv hnov lawv thiaj li muab tham qhia ib tug dhau ib tug ces thiaj tham tham ncaj tej kwv tij neej tsa lawv txawj txawj hais dab neeg ces lawv thiaj li muab tham ua dab neeg hais. Yog dab neeg no lawv twb tham los ntev loo lawm. Yog tias hais rau tom ntej tom qab leej twg tsis nkag siab qhov twg los thov sawv daws zam lub txim. Hais tom ntej tom qab sawv daws mloog los nkag siab nyuaj nyuaj. Leej twg mloog tag thaum pib txog thaum xaus koom kev lom zem, siv lub sij hawm muaj nuj nqis coj los koom thiab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob, kuv thov ua nej sawv daws tsaug. Thov foom ib lo lus zoo rau nej kom nej ua neej ntsib kev kaj siab lug, ntsib kev tshav ntuj nrig, thiab ua phooj ywg nrog tej mab tej sua, nrog tej kwv tij Hmoob los kom ntsib tus neeg siab zoo xwb, txhob mus ua ncaj rau tus neeg siab phem thiaj tsis muaj teeb meem rau yus tus kheej. Thov sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaj los yog lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.